5 ҫул каялла Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин кашни ҫыншӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ хушусем кӑларчӗ. Вӗсем пурнӑҫӑн пур енне те пырса тивеҫҫӗ. Чӑваш Ен палӑртнӑ ӗҫсене вӑхӑтра туса пырать-и? Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Экономика, патшалӑх ӗҫӗ, вӗрентӳпе наука, сывлӑх сыхлавӗ, коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫурт-йӗр, шалу. Ҫу уйӑхӗнчи указсем этем пурнӑҫӗнчи, ҫӗршыв аталанӑвӗнчи мӗнпур тытӑма витӗм кӳреҫҫӗ. Хушусенче тӗллевсене палӑртнипе танах вӗсене пурнӑҫламалли ҫул-йӗре те кӑтартнӑ. 2020-мӗш ҫулччен кашни тытӑмра курӑмлӑ ҫитӗнӳ пулмалла. Вӗсенчен пӗри – ӗҫ укҫине ӳстересси. Социаллӑ тытӑмра вӑй хуракансен шалӑвӗ ҫулсерен ӳснине палӑртмалла. Пӗлтӗрхи кӑтартӑва 2015-мӗш ҫулхипе танлаштарсан вӑтамран шалу виҫи 3% ҫурӑ хӑпарнӑ. Республикӑра пилӗк ҫулта халӑх пурнӑҫне пур енлӗн лайӑхлатма сахал мар ӗҫ тунӑ. Медицина тытӑмӗнче васкавлӑ пулӑшу вӑйланчӗ. Ял тӑрӑхӗсенче фельдшерпа акушер пункчӗсем хута каяҫҫӗ. Ҫӗнӗ поликлиникӑсем ҫӗкленеҫҫӗ, киввисене юсаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли республикӑра вилекенсен шучӗ чакнӑ. Чӑваш Енри спорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансен шучӗ ӳснӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнче те пысӑк ҫитӗнӳ тунине палӑртмалла. Регионта ача садне черетсем ҫукпа пӗрех. Виҫӗ ҫултан аслӑрах ачасене пурне те вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Ача пахчисемпе шкулсем тӑвассипе республика малалла та ӗҫлӗ. Владимир Путинӑн ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсене пурнӑҫлама хыснаран 30 миллиарда яхӑн укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗршыв Президенчӗн хушӑвне пӗр кӑлтӑксӑр пурнӑҫламаллине каларӗ. Шутлавпа тӗрӗслев палати пӗлтернӗ тӑрӑх, республика правительстви палӑртнӑ ӗҫ-хӗле тивӗҫлӗ пурнӑҫлать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.